Azul, azul, ansuf yes-wen i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi d acu lewṣaya i yefka Ɛli Fergani i terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel yerzan ɣer Tunes ilmend temlilit n les quarts de finale nutni akk d club Sfaxien, akka i s-qqaren dinna di tmurt n Tunes. D acu lewṣaya i yefka bac akken la JSK ad d-tuɣal s ugemmuḍ lɛali, iweṣṣa-ten bac akken kan ara d-kecmen ad bdun urar, ilaq ad d-awin un but. Ma wwin-d le but, ad déstabilisin akk l'équipe n Sfaxien. Ad ten-ikcem le doute, akken qqaren, u d aya i d-iwwi, d tagi d lewṣaya tameqqrant i d-iwwi Ɛli Fergani. Ɛli Fergani tessnem-t akkit, c'est un champion n la JSK. Iɛedda di la JSK, yesɛa azal meqqren, yewwi les titres, yewwi-d les titres, u diɣenni iɛedda d asleɣmay. Donc, steqsan-t-id di Compétition, deg uɣmis Compétition, consultin-t-id, c'est comme un consultant, bien sûr, c'est un consultant. Donc, yewwi-d awal, yenna-d di lmezwir belli imḍebbren n la JSK d lɛali imi d-qeddmen timlilit gar-asen akked Lmuludya n Wehran, xas akken i lexsara-nni cwiya-tt, mačči di lfayda n l'équipe, meɛna yenna-d d lɛali imi d-qeddmen timlilit akkenni, bac akkenni asleɣmay ad idewwer neɣ il va faire tourner l'équipe. Yenna-d, u diɣenni ar zdat ur tesɛi ara temlilit, terbaɛt la JSK ur tesɛi ara timliliyin en retard ara mbeɛd ara yaẓayen fell-as ar zdat. Yenna-d CS Sfaxien akini neɣ n Sfax, yenna-d mačči akka am tin n zik i tt-yessen netta, yurar yid-s zik, yenna-d zik teǧhed, ma d tura mačči akka am tinna, teḍɛef tineggura-yakini. Yenna-d d yiwet terbaɛt i tezmer ad terbeḥ la JSK, ladɣa imi ɛla ḥsab-is yenna-d tbeddel sin yisleɣmayen tineggura-yakini, yenna-d takini d lɛalama belli teḍɛef, donc elle n'est pas en confiance, akken t-id-yenna s trumit. Yenna-d timlilit i d-itteddun gar la JSK akked, donc, akked CS Sfaxien, yenna-d timlilit qui est prenable. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. C'est un avis quand même win yessnen. Le CS Sfaxien est à la portée de la JSK. Il faut oublier le MCO et reproduire, yenna-d d akken reproduire ayen turar la JSK akked Napsa Sport, anda terbeḥ la JSK, akken teẓram, dihina d akini. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, neḍmeɛ kan la JSK ad taẓ ar zdat, ad tɛeddi ɣer les demi-finales. Timlilit ad d-tili tameddit akini n wass akini n lḥedd 16 magu, 16 mai, ɣef 5 n tmeddit. Donc, normalement, timlilit ad d-tɛeddi di beIN Sport 4, haute définition, u diɣenni, yezmer lḥal ad d-tɛeddi s les live i d-xeddmen akkit wid i d-yettpartajin ayen akini, la diffusion akini n beIN Sport. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.